Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Komite selebrasyon lafet nasyonal i pran desizyon pour anvoy levennman prensipal parad pour Dimans le 3 Zilyet akoz move tan ki pe persiste. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki i annan risk ki lekonomi pei pou ralanti dan bann mwan ki pe vini si lager ant Larisi avek Ikrenn i kontinyen. Minis Lasante in konmans lanket dan en ka ki zot soupsonnen i lavaryol Zako. Nou pas lo detay. Pour premye fwa dan listwar, levennman prensipal pour selebrasyon lafet nasyonal, parad, pa pou ganny fer dan mwan Zen parey i tradisyon. Sa i apre ki Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal in zwenn apremidi kot in pran desizyon pour anvoy sa levennman parad pour Dimans le 3 Zilyet. Sa komite in pran sa desizyon an konsiltasyon avek Lotorite Meteorolozi. Tou keksoz ti'n fini preski pare pour selebrasyon lafet nasyonal ki demen. Latant ti'n monte e landrwa asize ti'n fini ganny plase. Me sel keksoz ki ti pe menas selebrasyon sa lafet, se lapli. E se zisteman sa ki'n arive. Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal in anonse ki levennman prensipal, parad, in ganny anvoye pour Dimans le 3 Zilyet. Parey zot konnen, nou ti pou fer li demen, le 29 Zen, se sa zour ki nou selebre, me letan pa dan nou faver. I annan en kantite travay ki'n ganny fer, kantite zefor ki'n ganny mete, e pour nou postpone, i en pe tris. Me selman, mwan, mon santi ki sa i meyer desizyon ki nou'n pran. Nou'n pran li apre bokou konsiltasyon avek meteo, avek tou bann dimoun ki involve. Depi Dimans pase, nou pe swiv meteo vreman de tre pre. Nou'n vwar levolisyon letan, ki mannyer i pe gate. Me selman nou'n anvi espere pour nou, si nou annan en sans pour nou fer li, nou ava fer li sa zour ki nou ti progranmen. E nou, la nou'n deside pour dir ozordi, dan 3 er koumsa, i enportan ki nou pran en desizyon. Nou pa kapab fer en keksoz ki pou gate par lapli. Annou rekonnet travay bokou dimoun e annou fer sir ki nou fer li byen e ki tou dimoun i ganny rekonnet pour sa travay ki fer. Menm si an prensip sa levennman pe ganny anvoye, progranm i reste parey. Par kont, i posibleman annan serten group militer ki ti'n ganny envite pour partisipe ki pou nepli dan pei. Nou annan en envite doner sorti UAE ki nou'n pe ankouraz li pour li reste, pour li zwenn nou lafet Dimans. Tou bann partner kle dan lorganizasyon sa zour in ganny enformen lo sa sanzman e Minis Ferrari in dir ki komite in pare pour kouver bann kou adisyonnel ki sa i kapab anmennen. Malgre pou napa parad demen, pou annan bann lezot aktivite en pe partou atraver pei okour larestan lasemenn e wikenn. Tou distrik pe organiz en keksoz. E sa en keksoz ki nou vreman kontan. Tou distrik in pran li lo li menm avek gouvernman lokal pour zot fer en pti keksoz dan zot distrik. I annan ki pou fer bann aktivite en pti pe pli gran, i annan ki pou fer bann, ki pou konmans enn de keksoz demen, Zedi, Vandredi, apre i annan lezot ki pou fer dan wikenn. Sanmdi, i annan bazar dan Victoria. Alor, li osi i pa sanze. Lotorite Meteorolozi pe averti ki sa letan lapli avek gro divan ki nou pe eksperyanse sa semenn i pou kontinyen pour sa prosen 2 zour, kot gro divan i riske ariv ziska apepre 70 kilomet par er. Se pour sa rezon ki'n konsey Komite Lorganizasyon Selebrasyon Lazournen Nasyonal pour anvoy aktivite pour Dimans. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, i dir ki sa kondisyon letan i akoz lenfliyans en sistenm bas presyon dan sides avek Mahé. I dir ki letan i sipoze amelyore komansman wikenn. Pandan sa enn de zour, nou'n war en ogmantasyon dan bann kondisyon nyaze avek lapli, e menm nou'n war ki divan osi in entansifye, bann divan 28. Nou pe ekspekte ki pandan bann zour ki pe vini, komansman menm demen, Zedi, Vandredi, i pou preski menm kondisyon. An realite, nou prediksyon pe montre ki menm lo lafors divan, i pou entansifye ankor en pti pe plis. E i annan osi en posibilite kot menm lo kote lapli, nou war en pti pe lapli an plis. I pa pou bann lapli ki nou gannyen pandan nou sezon lapli, kot si oule i pou bann lapli ki vreman, vreman for, me kanmenm sa, tou nou bann model ki nou pe servi, realite nou kot servis meteorolozi, nou servi anviron sis a set model, model Ameriken, model Angle e lezot bann model. E tousala pe agree kanmarad ki nou pe ekspekte en kondisyon plizoumwen parey e menm en pti pe pli worse pour sa enn de zour ki pe vini. I normal pour li arive a konmsi? I pa ariv souvan. Lo kote divan, wi, en, Zilyet ek Out, i toultan sa de mwan ki nou dir nou peak of, dan nou sezon van swet, kot divan i vreman for. Me lo kote lapli, nou normalman ganny nou bann pti lapli an pasan. Me i arive enn ler, i arive enn ler, sirtou letan bann lezot paramet meteorolozi i tant pour konbin ek kanmarad. E la letan mon dir bann lezot paramet, aktyelman i annan en sistenm bas presyon ki nou ti pe sirveye pour en bon pe zour dan Sidès avek Mahé. E se an realite li ki pe tant pour enfliyans nou letan bokou, kot i pe anmenn sa enstabilite, nou dir, i anmenn sa enstabilite kot i fer ki nyaz i vitman devlope e donn en pe lapli e osi akseler nou lafors divan. E alors, i pa ariv souvan, me enn ler i arive kot nou ganny bann kondisyon parey. Lefe ki letan lapli i tonbe, vi ki divan i for, si ou pe asiz parey anba latant, i kapab pous fwete e mouy dimoun. E se pour sa rezon ki lo kote meteorolozi, nou pa tro tant pour ankouraz bann aktivite outdoor pandan bann letan koumsa. Me nou pe ekspekte ki pour al lo kote weekend, sirtou Dimans, Sanmdi, Dimans, nou pe ekspekte ki sa kondisyon letan divan pou'n preski tonbe net. E menm lo kote lapli, kot nyaz pou preski napa ditou, savedir nou pe ekspekte en kondisyon zeneralman ansoleye e ki pou bon pour bann aktivite outdoor. Touzour konsernan kondisyon letan, Lotorite Meteorolozi in osi averti ki lanmer pou tre move e pe demann dimoun pour fer atansyon si zot pe al fer okenn aktivite lo lanmer. E menm si levennman parad in ganny anvoye, mesaz Prezidan Wavel Ramkalawan pour lafet nasyonal pou pase menm demen, sa i pou apartir midi lo SBC 1, Radio Sesel avek Paradise FM. Mesaz Prezidan Ramkalawan pou repete aswar lo SBC 1 avan bilten nouvel e osi lo Radio Sesel. E pour lokazyon lazournen lendepandans ki demen, dirizan parti United Seychelles, parti LDS e ansyen Prezidan James Michel in anvoy zot mesaz. Dirizan nouvo United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in rann omaz bann premye dirizan Seselwa apre lendepandans. In partikilyerman mansyonn ansyen Prezidan René ek Prezidan James Mancham. E dan son mesaz, Dokter Herminie in dir ki sa bann dirizan in desarz zot responsabilite e ozordi i depan lo nou pour kontinyen tras nou lavenir. In note ki Sesel in fer gran progre pandan sa 46 an lendepandans. In osi pozisyonn son lekor konman enn bann dirizan devlopman soutenab parmi bann pti leta zil. E mesaz dirizan US i kontinyen an dizan ki tou dimoun i merit annan lafyerte zot leritaz, in sizere ki bann adilt i ansenny zot zanfan listwar nou pei e son lalit, e atraver sa zot a ganny enspire pour servi zot pei. De lot kote, dan son mesaz pour sa 46yenm laniverser lendepandans, ansyen Prezidan James Michel in dir ki bann lakonplisman nou pei in fer nou ganny sa respe e ladmirasyon kominote enternasyonal. Msye Michel i kontinyen an dizan ki sa lokazyon i en moman pour apresye sa kantite zonm ek fanm ki non selman lite pour ganny lendepandans politik isi, me ki'n osi kontribye pour soutenir li. E ansyen Prezidan Michel in dir ki apre 46 an lendepandans, i reste ankor bokou keksoz pour akonpli, partikilyerman pandan sa bann moman lensertitid dan lemonn. E dan son mesaz, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in dir ki ozordi nou kapab dir ki nou'n travers en gran parkour ranpli avek defi, me i azoute ki nou'n adopte bann norm demokratik e nou pe pas atraver en transformasyon gouvernans ki'n zis e lib. E sa mesaz i dir ki nou'n akonpli bokou konman en nasyon, kot sakenn dantre nou pe ganny ankouraze pour pran son responsabilite personnel dan sa misyon pour etabli en Sesel meyer, ki swa dan konteks ekonomik, sosyal, edikatif, teknolozi, e kot lalwa i ganny respekte par tou popilasyon. In osi annan mesaz sorti kot bann dirizan dan Lasanble Nasyonal alokazyon lafet lendepandans demen. Zot mesaz ti mark lafen sesyon Lasanble Nasyonal ozordi. Felisitasyon pour tou Seselwa pour lafet lendepandans e mon swet zot en bon lafet. E mon pli gran swe se ki i vin en letap kot Seselwa i mars pli pre ver linite dan nou nasyon. Mersi, mon swet tou manm e tou Seselwa bonn fet. Mon permet mwan zis swet tou Seselwa en bonn fet lendepandans. E an vi ki mon reprezant parti ki'n son precursor, sa parti i enn bann parti ki'n lager, oubyen sa parti ki'n lager pour lendepandans Sesel. Mon ti a kontan swet tou militan United Seychelles en bonn fet lendepandans e tou Seselwa en bonn fet lendepandans. Nou osi lo nou kote e avek tou lepep Seselwa pour nou swet tou dimoun en bonn fet lendepandans. E parey in ganny dir, apre lendepandans, in annan, apre bann legzile ki'n arive, in annan lademokrasi dan nou pei. E ozordi nou fyer pour dir apre tou sa lannen, in annan en sanzman dan gouvernman. E alor, lo non tou bann dimoun, nou ti a kontan swet tou dimoun, enkli nou bann koleg lot kote latab, bonn fet lendepandans e bon lazournen. Dyosez Katolik isi Sesel in selebre lanmes reparasyon Katedral Immaculée Conception tar apremidi. Lanmes reparasyon i en lanmes ki bann Katolik i fer apre ki kek aksyon grav parey vandalizm i ganny fer kont legliz. Nou rapel ki le 11 Zen, bann premye krwayan ki ti al kot Katedral Immaculée Conception sa bomaten e zot ti vwar dezord ki ti'n ganny fer anndan, kot plizyer stati ti'n ganny zet ater e ti menm annan latras dife ki ti'n ganny mete. Per David Alcedor in dir ki sa lanmes i en fason pour demann Senyer gerizon pour lepep Seselwa e osi pardon pour bann ki'n fer sa vandalizm kont legliz. E nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa lanmes dan enn nou prosen bilten. Lenpak negativ ki lager an Ikrenn i annan lo pri prodiksyon komodite dan lemonn pe fer ki annan risk ki lekonomi pei i ralanti dan bann mwan ki pe vini. Se Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ki'n dir sa pandan en konferans lapres bomaten. Dan son deklarasyon, in fer sorti ki vi ki Sesel i enport lamazorite bann prodwi ki i servi, son lekonomi i osi depan bokou lo sa ki pe pase atraver lemonn. Karbiran, delwil manze, prodwi abaz dile, lavyann ek disik i parmi serten komodite ki Labank Santral i dir in vwar en logmantasyon signifikan dan zot pri depi ki lager an Ikrenn in konmanse. Pri fuel enternasyonal lo sa lendeks ki nou pe servi la, in ogmant par 39%. Lo marse domestik, in ogmant par 22%. So sa diferans, nou'n ganny ede par sa apresyasyon roupi. Akoz si nou ti napa apresyasyon roupi, petet nou logmantasyon dan pri fuel ti pou ekivalan sa ki pe arive aletranze. Pri delwil kwi manze lo marse enternasyonal in ogmant par 23%. Lo marse domestik par 8.2%. E ankor, se sa to lesanz ki'n ed nou, plis ti annan bann tenir, sirtou pri par STC, ki ti pe esey abzorb en pe sa kou enternasyonal, ziskan resaman ler zot ti fer sanzman. Pandan ki Labank Santral i konsernen avek pri karbiran ek manze, Gouverner Labank Santral i dir ki lezot laspe lekonomi, tel konman marse deviz e loan, i ase stab. Me sa i kapab sanze si pri prodiksyon komodite i kontinyelman ogmante aletranze, vi ki sa pou annan en lenpak direk lo lendistri tourizm. Avek lager Ikrenn, ki'n anmenn logmantasyon dan pri en kantite komodite, vedir pri kou pour fer prodiksyon in ogmante dan bann pei, e sa i fer ki aktivite ekonomik i ralanti dan sa bann pei, e sa i kapab annan konsekans pour nou, Sesel, anvi ki nou depan lo sekter touris. So nou bezwen bann dimoun aletranze pour ganny plis larzan, pour zot vin depanse. So, si zot war pour dir lakantite larzan ki annan dan zot lanmen pe redwir akoz pri komodite dan zot pei pe ogmante, vedir abilite pour zot vin fer en vakans Sesel oubyen dan nenport lezot destinasyon touristik, i kapab ganny afekte. Avek lenflasyon ki vreman o, Labank Santral pa pe vwar en rediksyon dan pri lavi pour sa bann mwan ki pe vini. Sa i vedir ki i annan risk ki pri komodite pou kontinyen ogmante. Bann pei, par egzanp Brezil, pe servi sugar cane pour fer etanol, akoz pri karbiran i ogmante. So, i sa bann ladaptasyon ki bann diferan pei i fer ki koz sa pri komodite de baz ogmante. I annan serten pei in koup leksportasyon serten komodite akoz zot pe prezerv sa bann komodite pour zot prop popilasyon. So, ler serten pei pa met komodite lo marse enternasyonal, pri lo sa ki lo marse enternasyonal i ogmante. So, nou tou nou pe vini ek nou kastrol pour vin rod en pe, be ler nou vini, si nou ti al yer, nou vin ozordi, sa pri i diferan. Menm si lenflasyon i ekstrememan o, Labank Santral in deside pour mentenir en to lentere polisi moneter 2% pour trwazyenm kar sa lannen. Sa i akoz lensertitid an vi konfli ant Larisi ek Ikrenn ki ekspekte kontinyen enpakte aktivite ekonomik lo nivo mondyal. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir ki Minister Lasante pe etidye en ka ki zot soupsonnen i lavaryol Zako. I dir ki son minister in plizoumwen pare pour fer fas avek sa viris si an ka i antre Sesel. Sa gras a preparasyon avek leksperyans ki zot in gannyen avek pandemi COVID-19. A sa pwen, i pa neseser pour dimoun pran vaksen kont sa viris lavaryol Zako, me Minister Lasante pe demann dimoun pour reste vizilan kont bann sentonm. Minis Vidot ek son delegasyon ti pe reponn kestyon irzan MNA Rosie Bistoquet dan Lasanble Nasyonal bomaten. Ki plan ou minister pour fer sir ki sa viris i ganny met anba kontrol an ka sa maladi i ariv Sesel? Nou annan an plas bann keksoz ki nou bezwen pour nou kapab mont en repons pour sa maladi si i ariv Sesel. I en maladi ki, si ou le, mwen grav ki COVID, e nou pa ekspekte menm bann ka ki kapab annan konplikasyon ki pou vin osi serye parey nou'n vwar. En ka ki nou'n vwar yer ki annan sa kalite lagratel, me en ka ki i en sispe akoz i annan lagratel. Me ler ou pe gard son history, i napa okenn kontak, i pa'n voyaze, me sa ki nou'n vwar, i posib i annan kontak avek laveret, ki son sentonm i kanmenm ase pre, ase raprose. E alor, an vi ki nou'n war li avek lagratel, nou pe pran menm kalite, nou fer menm kalite alert, nou pe izol li, nou pe fer tes, nou pran sample pour fer tes, e ki nou pe, ziska ler nou konfirm li lot fason, nou pou gard li konman en sispe lavaryol Zako. Pour le moman, vaksen pour lamas, i pa rekomande, i pa en stratezi ki nou pe regarde, e WHO pa pe rekomande ki sa i ganny fer. Alor, bann mezir e aksyon ki nou vwar nou bezwen demann dimoun pour fer, se reste vizilan, raport sentonm ou maladi o pli vit posib. Vi ki sa viris li menm son bann sentonm i preski parey COVID menm e lezot maladi, lafyev, douler. E i annan en konsern la deor, se ki par egzanp, si ou pa'n ariv lo sa staz, parey pour vizib, pour ganny sa bann, e i annan viziter ki pou antre, byensir zot in byen kanmoufle. Si en dimoun pe antre isi avek sa maladi, i pou antre letan i napa sentonm, i pou ganny sentonm isi. Pour en dimoun ganny sa maladi avek li, ou bezwen pe anbras li, ou pe hug li, oubyen in vreman en kantite boubou, son dra, e sa, en dimoun pe sanz sa dra. So, pour nou fer keksoz pli aprofondi, i en pti pe pa realistik. En Ezipsyen avek en Zordanyen ki'n enplike dan vol kot de biro desanz mwan pase in ganny deporte le 15 sa mwan. Minis Zafer Intern, Errol Fonseka, ki'n donn sa lenformasyon dan Lasanble Nasyonal, ti azoute ki i biro Attorney Zeneral e biro Komisyoner Lapolis ki'n pran sa desizyon. I ti pe reponn kestyon lo sa size sorti kot dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay. Eski Lasanble i kapab ganny en leksplikasyon lo kwa egzakteman ki'n arive avek sa de Ezipsyen ki ti ganny arete an koneksyon avek sa bann vol dan sa de biro desanz pour deviz etranzer? Sa de dimoun nonmen Hanan Hussein, en madanm aze 36 an, sorti Jordan, e Khaled El Arabi, en msye aze 29 an ki en Ezipsyen, ti ganny deporte 11 er diswar, Merkredi le 15 Zen, abor en vol Emirates. Sa lensidan vol ti ganny raporte le 24 Me a 3 er 50, 15:50 apremidi, kot Kordgard Beau Vallon, ki en vol larzan ti'n arive kot en money exchange dan Beau Vallon. Ver 5 er apremidi, menm zour, en menm rapor ti ganny fer kot Kordgard Anse Royale, kot en lot vol ti'n arive kot en lot money exchange. Lapolis ti reazir tre vit e ver 10 er 48, 22:48 aswar menm zour, lapolis ti reisi aret sa de sispe e rekiper larzan ki ti ganny pran. Baze lo lenformasyon sorti kot Lofis Attorney Zeneral e Komisyoner Lapolis, en desizyon ti ganny pran pour pa fer prosekisyon, me pour plito deport zot. Me sa viktim ti ganny rann tou son larzan. Mr Speaker, mon le enform Lasanble ki desizyon ki ganny pran par Biro Attorney Zeneral e Biro Komisyoner Lapolis i bann desizyon ki Gouvernman pa zanmen enterfer ladan e pa pou zanmen enterfer ladan, e sa i dapre Lartik 76(4) nou Konstitisyon. Eski vi ki i annan en resortisan Ezipsyen dan sa de dimoun, eski i annan okenn lesey ki'n ganny fer, kontak ki'n ganny pran avek Gouvernman Ezipsyen pour annan en lesanz pour zot resortisan avek pour enn ouswa touletrwa nou bann resortisan ki dan prizon Lezip? Ankor enn fwa, sa de ka i de ka separe, gravite sa de ka i diferan e i pa dan mon domenn pour komant lo la. Me anmenmtan, si sa ti'n ganny propoze, natirelman ti a get ladan, me selman, parey mon dir, i pa dan sa area la pour nou koz lo la. Mazorite manm dan Lasanble in vot kont en mosyon ki ti pe demann Gouvernman pour retir en SI ki pe propoze ki kontribisyon dan fon pansyon i ogmante apartir Zanvye lannen prosenn. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti anmenn sa mosyon de semenn pase, me parti mazoriter ti vote pour anmenn fon pansyon devan Lasanble pour eksplik rezondet akoz zot ti pe rod sa logmantasyon. En group dimoun, enkli Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nizreen Abdul Majid, e Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, ti dan Lasanble bomaten pour en prezantasyon e pour reponn kestyon bann manm. In fer sorti ankor ki si i pa fer sa logmantasyon ki ti'n devret fer depi 2018, ver 2034, rezerv dan fon pansyon pou'n fini. Fodre note ki lo komansman prezantasyon, bann manm lopozisyon pa ti prezan, me letan sesyon kestyon ti terminen, zot ti la. E la, MNA Mont Buxton, Gervais Henrie, ti prezant en mosyon pour ferm deba lo mosyon dirizan lopozisyon ki ti segonde par dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges. Mosyon ki ti ganny vot parti mazoriter. Mon krwar pour dir bann lenformasyon ki'n donnen i bann lenformasyon kredib e ki'n permet mwan personnelman, e mon krwar tou bann lezot manm e bann manm piblik ki pe ekoute, ki nou'n vwar pour dir ki nou bezwen pran sa desizyon difisil ki'n ganny pran. E alor, Mr Speaker, mon krwar lo nou kote, nou pare pour nou pran en desizyon lo sa Mosyon. E lefet ki mon annan the floor, mon pou egzers mon privilez anba Order 24, Mr Speaker, pour demande ki nou pran en vot lo sa Mosyon a sa staz, parski nou nou'n vini, nou serye, nou'n anvi lenformasyon, nou'n ekoute, nou pa'n montre en fason iresponsab pour envit dimoun se nou, apre nou taye nou al kasyet. Alor, mon krwar pour dir, Mr Speaker, anba Order 24, mon ti ava demande ki nou pran en vot lo Mosyon prezante par Leader Lopozisyon. Mon ti a kontan segonn sa Mosyon e mon ti a kontan briyevman dir sa ki nou'n tande ozordi atraver sa prezantasyon, sa panel, se en leson akoz Seselwa pa devret zanmen, zanmen fer sa fot pour les US diriz ladministrasyon sa pei ankor. Ler keksoz i so, zot taye. Ler Fon Pansyon pe demann pridans, Lopozisyon i rod quash. Donn bal ozordi, demen en lot dimoun ava deal avek lakonsekans, tel parey nou'n vwar pour sa 43 dernyen lannen ler zot ti dan o pouvwar. Parey CEO in dir nou ozordi, it should have been done before. E it should have been done before, Mr Speaker, zanmen, zanmen nou pou fer sa fot ankor. Ti osi annan en pe komosyon swivan sa vot pour ferm deba. Msye Pillay ti konplent ki i pa'n ganny son drwa repons avan ferm deba lo son Mosyon. Mr Speaker, mon bezwen dir mon dezapwente pour vwar ki nou Standing Orders Lasanble pa pe ganny respekte. Premyerman, pour Onorab Henrie move en closure of debate, fodre mwan mon'n fini fer mon right of reply. Mersi. E nou Standing Order i dir ki mon bezwen annan sa right of reply. Mon pe dir, mon pa war okenn landrwa ki ou kapab move, ou pa kapab move en Mosyon pour closure of debate san en right of reply. Alor, nou vot lo sa Mosyon e in terminen. Mersi bokou. Sorry? Nou, wi, prezan nou a vot lo, Egzakteman. Ki mannyer ou pe adjourn Lasanble pour pa vot lo mon Mosyon? Nou war ou, nou war ou dan kler ki ou pe fer. Nou'n aksepte sa Mosyon. Nou war ou dan kler ki ou pe fer. Nou'n aksepte sa Mosyon for closure of debate. Ou pe act beyond ou lotorite. Prezan nou pou vot lo Mosyon ki lo Order Paper dan non Onorab Pillay, e sa i lir koumsa. Mosyon Onorab Pillay, in accordance with section 64(2) of the Interpretation and General Provisions Act, this Assembly resolves that S.I. 38 of 2022 be quashed. Mwan, mon le met lo rikord ki baze lo sa prezantasyon, gouvernman ti'n kapab entervenir pour li kapab deal ek sa sitiasyon avan ki Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Eski an relasyon ek laz osi gouvernman i devret revwar sa laz? Personn pa'n vot pour. Mon pou kontinyen koze. Mon pou kontinyen koze lo non lepep Seselwa. Kontinyen koze. I enportan mon kontinyen koze. Mersi. Akoz zot pa pou fer li zot. Zot pe vot pour oubyen zot pe vot kont? Zot pe vot pour, zot pe vot pour, zot pa konnen. Akoz sa ta koze, Speaker ti demande ki sa vot i repran. Kot manm US ti vot pour sa Mosyon Msye Pillay e manm LDS ti vot kont. Sa premye trwa akize dan ka lenportasyon e posesyon ilegal zarm ek aminisyon in repas ankour ozordi. Biro Attorney Zeneral in file en laplikasyon pour ganny lord lakour pour detri en pe sa bann aminisyon ki'n sezi kot lakour Koup Valabhji akoz zot en menas vi ki zot kapab eksploze antretan ki sa ka i kontinyen. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz lo Praslin in konmans son lanket pour determin lakoz sa dife ki ti pran dan en store yer apremidi Anse Kerlan. Nou rapel ki en madanm ti bezwen raport lopital avek en pti pe brile lo son lebra. Bann zofisye ti'n kapab anpese ki sa dife i propaz pli lwen dan lakaz ki ti la zis akote. Se sa rezilta sa dife ki'n pran dan en stor zouti vizavi laboutik Super Value Anse Kerlan yer apremidi. I reste zis lasann, bann lobze ki ti dan sa stor e striktir ki ankor pe debout. Se ti pandan ki zot ti pe fer zot routin normal kot zot teste bann kanmiyon parey zot fer dan Lendi, ki bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ti remark sa dife. Vi ki sa stor i zis akote en lakaz, zot ti bezwen rod lasistans avek bann lezot zofisye kot stasyon menm pour met sa dife anba kontrol vitman avan ki i propaz pli lwen, sirtou avek gro divan ki annan an se moman. Nou routin parey toulezour, dan Lendi, nou teste nou masin. Parey ler ou war kanmiyon sorti dan Lendi la, nou teste nou masin, running test, i apel en running test. Be ler nou pe ale dan anviron 2h40, nou war en lafimen, mon krwar war en lafimen. Prezan nou fer investigation. Once nou fer investigation la, nou war dife dan en store. Aprezan, once nou fer nou premye latak, e vi ki bor en lakaz la, nou bezwen call backup si an ka dife ti kapab kit nou. Akoz ti annan bokou divan dan sa zanmirant. Dapre sa lazans, ti annan de madanm ki ti dan zanmirant letan ki dife ti pe pran. Ti annan en madanm 67 an, li in ganny shock, selman i ti refuse pour ganny tretman. Apre en madanm 73 an, li ti ganny en pe brile, pa avek dife, me ler i pe sey tenny dife, a lasaler ki'n bril li en pe lo son lestoman. Well, ler nou arive, ti annan en msye, Danny William, the owner pour sa store, ki met tou son bann lekipman ki i servi. I ti pe sey tenny dife avek en rakor zarden. Me malerezman, letan ti fer dife la, i pa pou kapab met dife anba kontrol. OK? Selman mon remersye sa tim ki ti lo semen, ki'n kapab fer bon travay. Mon dir zot, guys, keep it up. Lanket i ankor pe fer pour determin lakoz sa dife. Bann zofisye kot Konsey Nasyonal pour Spor pe fer bann tes fizik avek bann etidyan dan tou lekol lo Praslin. Sa i apre ki sa bann etidyan ti fer tre byen dan atletik le 18 Zen. Sa bann tes i senpleman pour detekte zot kapabilite pour pous zot pli devan dan spor e evantyelman reprezant Sesel dan Olenpik alavenir. Parmi bann lekol, i enkli lekol prive Vijay International ki osi pe partisipe. Zofisye prensipal pour spor kot NSC, Rudy Joseph, i dir ki sa bann aktivite pou osi fer avek bann etidyan lo La Digue osi byento ki posib. Nou war pour dir bann marmay Inner Islands, Praslin, La Digue espesyalman, in outstanding dan zot performance. So nou'n deside pour nou konmans nou kanpanny isi lo zil, pour nou konmans vin detekte bann marmay ki annan abilite, pour nou kapab sey tras zot lo sa larout pour anmenn sa meday Olenpik ki'n ganny mansyonnen ou ki'n ganny prononse par gouvernman, par minis. Therefore, nou pe met zot dan nou bann progranm, espesyalman pour preparasyon Zwe Olenpik pour 2024, 2028, 2032 an desandan, pour nou ganny sa bann atlet ki pou vreman kapab annan abilite pour anmenn sa meday Sesel. So far, ki mannyer ou pe war performans bann marmay? So far, nou'n war de marmay ki outstanding lo bann diferan kalite tes. Marmay i vreman antouzyas, mon krwar zot ankor annan lagam le 18 Zen ek zot, e zot anvi perform byen. Mon krwar nou pou annan en bon pe marmay ki tonm dan top 95 percent. Ki laklas ki zot pe focus lo la la? La, pour le moman, nou pe konmans avek bann marmay ki dan P5. Apre, letan nou fini avek tou P5, nou pou konmans ogmante pour nou al P6, S1, an montan. Eski zot anvizaze al lo La Digue byento? Wi, actually, after Praslin, nou pou annan La Digue, ki nou'n progranmen. Letan nou fini kouver tou lekol lo Praslin, then nou pou schedule a day for La Digue. Nou pou retourn lo sa size lakour, kot sa premye trwa akize dan ka lenportasyon e posesyon ilegal zarm avek aminisyon, kot zot ti pas ankour ozordi. Biro Attorney Zeneral in file de laplikasyon pour ganny lord lakour pour detri en pe sa bann aminisyon ki'n sezi kot lakour Koup Valabhji akoz zot en menas vi ki zot kapab eksploze antretan ki sa ka i kontinyen. Avoka prosekisyon sorti dan biro Attorney Zeneral i dir ki zot in file sa laplikasyon lo konsey ki zot in gannyen avek bann expert dan leksplozif ki lapolis in fer vini pour asiste dan lafouy ki pe kontinyen kot lakour sa Koup Valabhji Morne Blanc. Sa trwa akize, Mukesh ek son madanm Laura Valabhji ek Leslie Benoîton, in demann plis letan pour zot kapab lir byen kwa ki annan dan sa laplikasyon ki zot dir zot ti resevwar zis en pti pe letan avan sesyon lakour ozordi. Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, pou ekout sa laplikasyon sa Lendi ki pe vini, le 4 Zilyet. Kot Lakour ozordi, nou'n esey rod plis lenformasyon avek avoka prosekisyon, parey konbyen zot i annan, kot zot sorti, e si zot ankor dan pei, me nou pa'n ganny plis lenformasyon ki sa ki'n sorti dan lakour. Kanta sa ka 50 milyon dolar ki'n disparet, bann akize pou repas ankour apredemen, Zedi le 30 Zen. Sa enn ka in anmennen ankour par Komisyon Antikoripsyon. E lekip SBC ki pe travay la aswar, i swet tou dimoun en bonn fet lafet nasyonal demen. Mersi pour swiv bilten.